Masker. Untuk apa kau apa? Ikan. Ikan jalan. Pantau lu. Hah? Dipantau lu. Ada rencana tu ya? Apa? Ada rencana pergi perbaikin. Sana lah yang lebih parah lagi.